Хамӑра хамӑр шанса тухатпӑр. Кам хӑйне шанса тухать, кам хунар ҫуттине. Шӑхасан салинчи Ҫӗнтерӗве 40 ҫул урамӗ ҫӗнӗ микрорайонта вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗлӗх ҫутӑлӑхпа пӗр килмелле пек те, анчах шел пулин те хальлӗхе кунта каҫсерен тӗттӗм пурнӑҫ хуҫаланать. Ман хыҫра тӗп-тӗттӗм. Ҫутӑ юпи вара урам пуҫламӑшӗнче ҫеҫ. Ӗҫрен таврӑнатӑн пулсассӑн е лавккана тухатӑн пулсассӑн кунта е телефон ҫутипе, е уйӑхпа ҫӑлтӑр ҫутипе ҫеҫ ҫитме пулать. Ҫивӗч ыйту, паллах, час тӗттӗмленнипе те ҫыхӑннӑ. Урам айккипе ларакан юпасем лару-тӑрӑва лайӑхлатма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсен усси, чи кирли ҫути ҫук. Ял ҫыннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа перекетлес тӗллевпе ҫутта администраци ӗҫченӗсем чараҫҫӗ иккен. Света нету вообще. Кунта ҫуккӑ. Администраци пирӗн пек ӗҫлет. Хӑрушӑ, конечно. Ҫутӑ ыйтӑвӗ Шупашкар хулинче иккӗмӗш хӗвелтухӑҫ ҫум урамӗнче пурӑнакансене те пӑшӑрхантарать. Уйрӑм ларакан ҫуртсен ҫывӑхӗнче виҫӗ юпа ҫинче хунар ҫутатать. Ҫапах вӗсем пур тӑкӑрлӑкпа урам валли те ҫитмеҫҫӗ. Тепӗр чухне ачасем ҫеҫ мар, аслисем те иртсе ҫӳреме шикленеҫҫӗ. Ҫутта кӗтсе пурӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗ нуши ҫинчен Чӑваш Республикинчи регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра пӗлтернӗ. Социаллӑ сетьсемпе патшалӑх ҫӑмӑллӑхсен порталӗ урлӑ чӳк уйӑхӗнче урамсенче ҫутӑ ҫукки пирки 107 ыйту килнӗ. Тӗслӗхрен, пӗр ҫӗрте хунарсене улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ, тепӗр ҫӗртре ҫутӑ нихӑҫан та пулман, унта пралуксем тӑсмалла, юпасем лартмалла. Шупашкарта хальхи вӑхӑтра кивелнӗ ҫутӑсене улӑштараҫҫӗ, ахаль лампӑсем вырӑнне ҫутӑ диочӗлӗсем лартаҫҫӗ. Вырӑнти ҫивӗч ыйтусене администраци ӗҫченӗсем татса парӗҫ. 30 кунта хурав пулӗ, пӗлтереҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Николай Скворцов, Игорь Зверев.